Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Rasa Verbal Alami, di mana di setiap harinya kami akan memberikan tips seputar rasa verbal untuk kesehatan. Nah, di video kali ini kami kembali hadir untuk Anda semua, para pemirsa YouTube, dan akan membagikan tips bagaimana cara mengobati batuk berdahak secara alami. Pastinya dengan bahan yang alami dan aman untuk tubuh kita, yaitu dengan air garam. Di mana resep yang kami bagikan ini cara yang ampuh dan cepat untuk mengobati batuk berdahak. Bagaimana caranya? Simak videonya sampai habis. Sebelum lanjut, kami ingatkan kembali untuk kalian klik tombol subscribe di bawah pojok kanan dan klik tombol loncengnya agar kalian pertamalah yang tahu ada video terbaru dari kami tentang resep herbal alami yang kami upload di setiap harinya. Terima kasih yang udah klik tombol subscribe, dan kita lanjut ke videonya. Sebelumnya, penyebab umum batuk berdahak adalah infeksi oleh virus atau bakteri. Ketika saluran pernapasan terinfeksi, misalnya saat sedang flu, tubuh akan memproduksi lebih banyak lendir. Obat batuk berdahak alami yang bisa dipakai adalah air garam. Berkumur dengan air garam dipercaya mampu menghilangkan dahak di tenggorokan dan mengurangi iritasi. Cara membahanya pun sederhana. Anda hanya perlu mencampurkan setengah sendok teh garam ke dalam air panas yang udah kita siapkan. Lalu aduk sampai merata agar garamnya larut ke dalam air panas ini. Jika sudah, lalu berkumurlah selama 30 hingga 60 detik sambil mendongak agar air garam dapat mencapai tenggorokan. Namun perlu diingat, cara ini tidak disarankan diberikan pada anak di bawah usia 6 tahun. Karena kemungkinan belum bisa berkumur dengan baik. Oke teman-teman semua, semoga video ini bermanfaat untuk Anda semua. Dan jangan lupa like jika kalian suka dengan video ini, dan share ke media sosial kalian agar kami lebih semangat untuk membuat video tips resep herbal alami untuk kesehatan. Oke ya teman-teman, saya akhiri video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.